siang hari ini dari pukul 7 sampai pukul 12. Apakah benar ini dengan disekat? Iya, Sus. Saya selesai dulu. Oh ya Bu, di sini saya akan melakukan tindakan oksigenisasi karena saya lihat Ibu terlihat agak sesak. Sebelumnya izinkan saya untuk kita dunia ke alat ya Bu. Oke, Sus. So life is still yours. I'm going to take you back to your home to see it once. Do not let yourself be caught again, or there might be no one to save you next time. Luckily, I was here and I saved you, and so life is still yours. I'm going to take you back to your home to see it once. Do not let yourself be caught again, or there might be no one to save you next time. Izinkan saya menyiapkan alat terlebih dulu ya Bu. Sus. Permisi ya Bu. Apakah sudah nyaman Bu? Betul. Baik, kalau begitu saya akan kembali untuk 10 menit lagi. Jika ada apa-apa, Ibu bisa ke ruang perawat atau pencet tombol ya Bu. Oke. Luckily, I was here and I saved you, and so life is still yours. I'm going to take you back to your home to see it once. Do not let yourself be caught again, or there might be no one to save you next time. Permisi dulu ya Bu. Siang Ibu, apakah masih ingat dengan saya? Baik Bu, apakah kondisi Ibu sekarang sudah meningkat? Oke, Sus. Terima kasih ya Bu, semoga berhasil Bu. Oke, Sus. Makasih ya, Sus. Permisi Bu, selamat siang. Siang, Sus. Perkenalkan, nama saya Perawat Rindi yang berjaga dari jam 2 siang sampai jam 9 malam. Di sini saya akan melakukan batuk efektif dan relaksasi punggung. Apakah Ibu sudah siap? Siap, Bu. Baik Ibu, kita mulai saja ya Bu. Sebelumnya saya mau cuci tangan terlebih dahulu. Iya, Sus. Luckily, I was here and I saved you, and so life is still yours. I'm going to take you back to your home to see it once. Do not let yourself be caught again, or there might be no one to save you next time. Baik Ibu, sebelumnya saya akan melakukan batuk efektif terlebih dahulu ya Bu. Iya, Sus. Biar saya cek dulu ya Bu. Sekarang Ibu bisa duduk untuk saya bantu mengeluarkan dahamnya Bu. Bisa, Sus. Mari Bu, saya bantu. Permisi ya Bu. Iya, Sus. Baik Bu, untuk batuk ini Ibu narik nafas 3 kali dan buang lewat mulut ya Bu, biar saya bantu ya Bu. Tarik nafas. Buang sini ya Bu. Ibu bisa kemuran Bu? Bisa, Sus. Saya Bu, bisa saya bantu. Baik, saya
Bu. Ya, sus. Baik Bu, sudah selesai. Bisa kembali lagi Bu. Bagaimana Bu? Bagaimana Bu keadaannya? Apakah sudah ada perubahan setelah kita melakukan batuk efektif dan relaksasi punggung? Sudah, Bu. Baik Bu, semoga Ibu cepat sembuh. Dan saya akan kembali ke ruangan. Jika ada apa-apa, Ibu bisa memanggil saya atau memencet tombol di atas ya Bu. Baik, sus. Terima kasih.